Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya baf báiyain? Gom asó buli acá gorómar. Alhamdulillah, muiyó gom asóm. Aijja onorár muntu arekbar házir ówa giyé, odin ziyán niki ICJ court or torfóttun zibá uggúa provisional measure diyé híba dá Bormár torfóttun military zibá niki တရားမျှတမှု ရှာဖွေရေးစနစ် buli hoiyóre asé, híba mare hon torika loiyóre ham gorér ar hoddúr gorér hínor babote part 2 foijjonto hoiyé dé asé. Ar ziín niki Britishor dá Amerikar kanun asé, híba loiyóre Bormár mare kanun óde dhilla buli hoiyóre Aung San Suu Kyi ye ICJ court or mare hoiyé dé hínor babote goto obaror mare añí Britishor zibá niki kanun asé híbar babote hoiyé, ar híba loiyóre Bormár íba loi ódode ek kuçilla noó dé híanoré sóbut daháiyi. Baade zibá niki Britishor kanun asé híba hoiyé, Amerikar zibá niki military kanun asé, ar zibá niki insáf gorá asé, fuan bisar gorá asé, híbar babote hás goríyoré hoiyé. Ar ziín niki Amerikar kanun asé, íbar babote añí onorár muntu hás goríyoré házir goríyum buli acá gorír. Ar page 13 foijjonto hoiyé, aijja 12. Zibá niki Amerikar kanun asé, híbar torfóttun military mare sóiyi insáf tuonor torika hás goríyoré, zibá niki American ပြည်ထောင်စု asé, híbar torfóttun hás gorí zibá niki vote goríyoré သမ္မတ yani president basibó, híba mare ziín niki military ókkolor héndilla crime ókkol yani guná ókkol asé, híinoré hás goríyoré sáik goríbolla asé dé zibá niki military kanun asé, híba mutabek ziín niki court ókkol kúille híinoré hás gorí zibá niki president asé híbaye ziyán zendilla héndilla noóiyoré ar dhilla goríyoré lari sari héndilla order di fare dé héndilla ekkán president ottún ana asé. Ar ziín niki president zibá niki óibo híbaye Amerikar upper house yani atháir lower ziyán asé híanoré hás goríyoré híanor mocuwara loiyóre híanor ziín niki mocuwara asé híinor razinama mutabek zedún niki héndilla publicor kuzle ókkol asé hítararé zibá niki defence minister asé híba mare hás goríyoré mokoror gorí fare, ar kakuye uzi cóu buli hoiyóre general hísabe mokoror goríbar héddur tattún ana táke. Ar ehón ziín niki kanun mutabek héndilla dhoilla bodhoilla duniya thíyam mare héndilla cúccaikká ódde mabola ókkol ar héndilla fosad ókkol ódde mabola ókkol ar ziín niki héndilla ana kéntek goijjé yani ki dormiyani raikké yani hóddiyak ana ókkol yani power ókkol asé dé híinor zoriya hás gorí zibá niki Bormár bútore ပုဒ်မ aké nai mare ပုဒ်မ 9 zibá asé híbaré zedún niki militaryr kanun ókkol asé híinoré hás goríyoré háñri lofélai fare dé héndilla asé. Zibá niki military kanun asé híbaré tíya goráidde fare dé Amerikar kanun mare asé. Ar zibá niki kanuniya torika asé híba zibá niki saiccók asé híinoré mesalor tororé nizottún ziín niki Amerikar militaryr ayuken goré dé yani apil goré dé teyayum ókkol asé híinor ziín niki quality asé híin de asé furafur. Ar zedún niki héndilla court ókkol asé híinor mare public or torfóttun hás goríyoré mokoror gorí ziín niki sáza ókkol dhoóñr dhoóñr Amerikar uñsol takkar military zimmadar ókkol asé hítararé sáza di fare dé public or torfóttun furafur ana asé. Ar ziín niki public ókkol asé hítara ziín niki military hókumot asé hítara beggúnor uore dé hían Amerikar kanunor mare hás gorí daháiye. Ar Bormár mare ziín niki héndilla furan boucó hom ókkol yani militaryr uñsol takkar zimmadar furan ziín asé hítara zibá niki Bormár bútore buço íba mare hás gorí fawen nogoríyoré héndilla góilto mone hoó dói digire yáto president yáto dui lombor president, hom az hom dui lombor president óileyo hás gorí basíyoré di fare. Hítararé hás gorí ziín niki public asé, itará nize baze basiyóre nodileyó, itará kanun mutabek Bormar zibá niki kanun asé, híba mutabek hás goríyore basi di fare. Ar zibá niki Amerikar kanun asé, híba mare pablike basi de dói gile híte ói fare, noóile ói no fare. Kintu zibá niki 2008-or kanun Bormar bútore asé, híba mare zibá niki endilla Bormar uñsol tobkar militari zimmadar ókkol asé, hítara héndilla búçor mare nogóliyore direct presidentor mare zaiyore tiyai fare, héndilla mesalor tororore. Ar militari torfottún óileyo, zibá niki militari asé, ítarare kontrol gorí fare de héndilla yó torika ókkol asé, kintu mesalor tororore zibá niki militarir boiccó hong Thein Sein hoóde íte 2010-ottú loi 2015 foijjonto héndilla president hísabe zimmadari adai goijjíl. Ar héndilla militarir zibá niki insáfor torika ókkol, rasta ókkol asé, híinor mare kissúan bodolawu gorí faijjé de yíanore hás goríyore dahá giyé héndilla mesalor tororore zibá niki Bormar bútore peace process ó gor híinor mare zibá niki Thaiyendar Lene Kaing afuasi ókkol asé, ítarare uggúa iñla ken goríbolla, yáni mocora goríbolla hás goríyore dola gorí faijjé, ar zibá niki peace process asé, íbare kamiyab goríbolla, te íbaye nize baze elan gorí faijjé. Ar zibá niki Bormar militari ókkol asé, hítara uitar hotáre ek hátkana ódode maniyó za foijjé de héndilla asé. Ar zibá niki héndilla oinno duizon president óiye, zibá niki NLD partittún U Htin Kyaw buli hoi asé, híte da ehón zibá niki tamada U Win Myint asé, híte nize baze zibá niki militari ókkol asé, hítarare honó hoda order di no fare, ar honó hoda bodola gorí no fare, ar zibá niki peace process asé, híba mare yó honó hoda modot gorí fare de héndilla hoda elannama presidentor torfottún diyore faijjé de nái, ar héndilla mouka yó faiyé de nái, ar ana yó faiyé de nái. Ar héndilla zibá niki Bormar militarir torfottún héndilla goródde híinor mare hás gorí Borma hoóde hían, zibá niki Geneva Convention, zibá niki duniyar insáni hókor babote de hána finar modotor zibá uggúa niki kanun asé, ar zibá niki duniyar militari kanun asé, híba mare hás goríyore Bormar hókumote manibó buli hoiyore héndilla razinama sain goijjé, kintu zibá niki Bormar militarir kanunor bisar ókkol asé, híinor mare militarir torfottún furafur báingi de hían dahá zar, kintu híanor hélaf pablikor torfottún honó hoda action loi fare de héndilla mouka nái de híanore yó hás gorí dahá zar. Ar héndilla Borma hoóde hían, Bormar president hoóde íba Amerikar presidentor dóilla héndilla ana faiyé de nái, ze boiccó óibo goi, yáto zibá niki Amerikar president asé, zettór uñsol tobkar militari zimmadar óibo goi, híte lamai félito mone hoilé híte lamai féli fare, félai hamottú félai dito mone hoilé félai di fare, kintu ossú zodi zibá niki Bormar hókumotor kanun asé, íba mare militarir torfottún luweddo kuzulli ókkol 25% foijjonto sit asé, híanolla buliyore tarar pawar beci, ar héndilla oinno naingiye parti ókkol loi mili zuliyore zodi héndilla mahamai goródde óite gile, zibá niki Temoddo kakuye uziccó zibá uggúa táke, híte direct presidentor mare zaiyore héndilla goríyore ham gorí zai fare. Ar yáto Bormar zibá niki kakuye wenji, pitiye wenji, neseye ya wenji, zibá niki defense minister, baade home minister, baade border minister, tinnúa zibá niki uñsol tobkar Bormar bútore átiyar dóijje de parti ókkol asé. Héçe bútore átiyar dóijja parti óile ki decór force ókkol eriya, héndilla zibá niki uñsol tobkar zimmadar ókkol asé, hítarare presidentor torfottún héndilla mokoror goríbar honó hoda ejazot nái, héndilla uñsol tobkar zimmadar híinore ódode Bormar bútoror zibá niki senior general, yáni defense ministry asé, ítarar torfottún mokoror goríyore héndilla fare de hían kanun mutabek tarare ejazot de félaiye. Ar hás goríyore Amerikar zibá niki justice system asé, yáni bisaror, military bisaror system asé, híba mare foila sátot mare eçe diagram ma dahaiye, onora sai fariba. Foila sátot mare United States Supreme Court, ziyán niki foila sátot mare Amerikar ziyán niki Supreme Court asé, híyan, baade híyan nisottún aró beggín aiyé de, zibá niki Amerikar armed force zin asé, military force zin asé, hítarar appeal court, yáni ki dui lombor foijje. Aha, Military appeal court ottún amottor sairgán forok óiye, ziín niki Air Force asé, ítarar criminal appeal court asé, baade Army court or criminal appeal court asé, baade Coast Guard or criminal appeal court asé, baade Navy r ziín niki criminal appeal court asé, iín tin nombor or mazé héndilla asé de. Baade há sair nombor or mazé Air Force court martial zibá asé, court martial asé de híba, baade areggúa Army court martial, baade Coast Guard court martial, baade Navy court martial, baade Marine Corps court martial. Ítara hás goríyore nise aiccé, kintu ziín niki public asé, ítara beggúnor uore de híanore hás gorí dahá giyé héndilla uore diagram dahái de íba mutabek, ziín niki military ókkolor fúañ bisar goríbar torika ókkol asé, híinore tobka tobka ziín niki dahái híinor mazé ziín niki military r appeal goré de thaiyum asé, híinor mazé hás gorí ziín niki military ókkol asé, ítarar military r bútoror ziín niki thaiyum ókkol asé, híinor uore de híanore dahá giyé. Ar Amerikar zedún niki átiyar doijjé de héndilla asé, ítarare aiyuk héng goré de héndilla court híin tin nombor or mazé foijjé de híanore hás gorí dahá zar. Ar ahéri mazé ziín niki Amerikar loi dhoijjó thaiyum asé, ítara hás gorí usol tobkar zimmadar ziín asé, iínore basiyóre di fare de yían dahá giyé. Híanolla buliyóre Amerikar mazé ziín niki bisar goríbar torika asé híin public or átot, ar ziín niki public asé ítara milai zulaiyóre ziín niki military ókkol asé ítarare sáñza di ar usol tobkar zimmadar ókkol mokoror goré, ar héndilla Borma loiyóre Amerika loiyóre beca beci forok de híanolla Aung San Suu Kyi ye ICJ court or mazé misá hotá hoiyé de yíanore dahá giyé. Ar British or ziín niki military r aiyuk héng appeal goré de thaiyum asé, híinor mazé ziín niki appeal goré de court híin óilde England or de Wela hoó de ziyán niki zaga asé, híanor mazé hás goríyore ziín niki public or prosecutor ókkol baade judge ókkol asé, hítarar torfottún endilla milai zulaiyóre banaiyé de ekkán alok court. Ar hítarar torfottún zedún niki endilla military r guná ókkol asé, híinore de court ot óuk goi, hítarar torfottún fáisala diyé de óite gile, tarar torfottún híanore kobul goríyore fare. Ar military r torfottún héndilla mozbut dhoóñr zulum ókkol goijjé de óite gile, héndilla ziín niki public thaiyum ókkol asé, ítara zindigi bór zendilla niki royal, yáni, maliki hókumot goré de torika híba loiyóre zindigi bór ódode ziyól mari fare de, héndilla yó tarare akkué ana diyé de híanore dahá zar. Ar héndilla British odda Amerikar dóilla Bormar bútore ziín niki military r bútore aiyuk héng goré de thaiyum ókkol asé, híin odda military ókkolor fúañ bisar ó de zedún niki héndilla court ókkol asé, híinor mazé military r thaiyum ziín asé, híinor dormiyani mazé asé de dahá zar. Hás gorí héndilla Bormar bútore zibá niki azadi no faitó, yáni azadi fai baade 1962 or mazé ziín niki military ókkole kanun, yáni decóre thík no goittí, yáni power hári loi no felaití, héndilla fúañ bisar accíl de hátkana dahá giyé, kintu 1947 or mazé zibá niki foissíbo aiccé ken upodde asé, híba mutabek ziín niki public ókkol asé, ítara ziín niki thaiya loi dhoijjó, yáni, thaiya wenjicó zibá asé, híba beggúnottún ar dhoóñr, ar híbar átor nise zedún niki military ókkolor court ókkol accíl, híinore banail de héndilla accíl. Ar Bormar zibá niki thaiya wenjicó asé, híbar nise zedún niki héndilla public ókkol, military r zimmadar ókkol ar héndilla thaiyum ókkol asé, hítarare híbaye torika ókkol dahái diyóre banaiyé de héndilla asé. Ar hítarar tinnán moksod loiyóre banail. Ek nombor or mazé zedún niki thaiya loi thaiya wenji ókkol asé de héçe bútottún tarattún honó ekkán zorurot lage de óite gile héndilla thaiya loi dho hísafe héndilla mokoror gorí fare. Ar dui lombor or mazé zedún niki military r bútore dui lombor boucó ókkolor asón ziín asé, hítarar nise óiyore zedún niki zimmadar ókkol asé, hítara bút diyóre basi fare, baade héndilla zedún niki hókumotor zimmadari adai gorédde héndilla noó de kessú pablikor elómdar, kanunor babote elómdar ókkol ar naingendo taiya wenji cóu ziín asé íinoré ki gorí fare, keén gorí fare de hás goríyoré kanun híba ammár accíl. Ar 1947 ammár zibá niki Pósik Aicce Keng uore asé íin ammár zedún niki pablik ókkol asé hítara torfóttun héndilla fúan bisar goríbolla ziín niki usol tokkar zimmadar uggúa dibó híbaye gorí faittó. Ar zibá niki bisaror babote zedún niki usol tokkar ham ókkol asé, híinoré zibá niki aiyéta taiya tuji, yáni pablikor joj asé, íbar torfóttun héndilla banai diyé de, taiya loi dhoccó ókkol asé, hítara usol tokkar mare héndilla accíl de, híinor sobut fottor ókkol beca beci asé, kintu 1959 mare zibá niki Thaimoddo e uore asé híba mutabek ziín niki militari ókkolor apil goré de taiya yó asé híin ammare ziín niki kanunor babote qualification bála asé de héndilla militari ókkolottu noóiyoré pablikor torfóttun héndilla taiya tuji ókkol basíyoré ar kanunor babote mahér asé de héndilla elómdar ókkol beca diya zaga híin ammare dibolla mokoror goijjíl de beca beci asé. Ar héndilla uttú hoiyé de híin ammare ehón zibá niki militarir kanun asé ar kuthor kanun ókkol asé híin ammare ziín niki militari ókkolor fúan bisar goríbar torika tuadi híinoré héndilla dhufai félaiyóre ehón furafur héddur sóiyi nái, age héddur óile accíl, ehón ebbere kessú nái buli hoóiyoré ítarar asiyen kanzammare hás goríyoré dahá giyé. Ar héndilla agor ziín niki justice system accíl híinoré moicce ene óileyó furafur noó dóite gileyó, duniyar kanun mutabek noó dóite gileyó, hom az hom pablike militari ókkolore sáza dibar moka e hátkana faitó. Ar híanolla bóliyoré ziín niki militari ókkol asé hítarar torfóttun ana tín gorí baade aiyú kengora uore de ziín niki asé híinoré héndilla golti gorí felaiyé, yáni golai felaiyé. Kiyólla hoilé yar age héndilla militari ókkole aiyú kengori faribó de híanoré ziín niki taiya tuji uggúa mokoror goríbo híbar torfóttun héndilla aiyú kengori fare. Ehón de asé 2010 ammare héndilla 2008 zibá niki Pósik Aicce Keng uore de ammotto hón goríyoré banai híin ammare uínottun aró uldo ói giyé goi. Kiyólla ehón asé de kanun híin ammare ziín niki piton sul edde ókkol asé hítararé sáf goríyoré félai diyé. Ar híinoré hón goronor baade zibá niki Pósik Aicce Keng uore de asé híba ammare zibá niki Pouma Tóuya Leze Dong Kakoi asé híbaré hás goríyoré nisottú hoiyé de híba mutabek héndilla goríyoré banaiyé. Aññí héndilla ail rongor gorí diyé de híba ammare ziín niki militari kanun mutabek héndilla insáf gorar torika ókkol asé híinoré zibá niki Thaimoddo Kakoiye uziccó asé híbar torfóttun héndilla fáisala goijjé de híanoré ahéri fáisala buli hoóiyoré héndilla kanunoré hón gorí félai zibá niki apil goríbar moka accíl híbaré sáf goríyoré hótom gorí felaiyé. Ar héndilla kanun híba mokoror gorónor zoriya 1959 ammare zibá niki Thaimoddo e uore de asé híba ammare Pouma 211 mutabek híin loiyoré kene giyé uldo ói giyé goi. Híanolla bóliyoré ziín niki militari ókkolor taiya siyen kuen ziín asé, kuen ana ókkol asé, híin taráttu mozbut ói giyé goi, tarár bútore honó hotá óileyo, taráttu sáza dito mone hoileyo de, no dito mone hoileyo no de, ar militari ókkole héndilla tará pawar fa felaiyé, ar ziín niki héndilla uottún zibá niki kanun ókkol giya goijjé híinoré nise zendilla niki hoiyé, híba mutabek héndilla beggúnottún laina goríyoré zaa foredde. Híanoré hás gorí dahá giyé. Ar zibá niki kanun híbaré 211 zibá niki Pouma asé híbaré hondilla hoilé, honó uggúa zibá niki Bormar senior general, yáni Thaimoddo Kakoiye uziccó ók, yáto Thaimoddo Kakoiye uziccó ye honó ekzonoré héndilla order diyoré, hagos fottor loiyoré héndilla honó ekzonoré zimmadari di mamala yíanoré uzu gor buli hoiyoré, yáto yíanoré cáng gor buli hoiyoré goríyoré, héndilla dedde híanoré uite fáisala goródde óite gile hían ahéri fáisala buli hoóiyoré endilla kanun híanoré láina goríbolla, endilla kanun mutabek mokoror gorí félaiyé híanolla buliyóre 2010 ottú loti zibá niki military fúan bisar túaibar rasta ókkol, torika ókkol asé, híinoré pablikottún harí lofélaiyóre tarár bútore gorí félaiyé. Híanolla buliyóre military torfóttun gorédde guná híinor hélaf pablikor kuçe honókkada sáñza di nofaré. Ar ziín niki pablikor kuç asé híinor átor nisottún alga óigiyoi de híanolla buliyóre endilla honókkada fáisala gorí nofaré. Híanolla ehón Bormar bútore ziín niki decór bútoror kanun asé yáto dec bidecór kanun asé híinoré báñgi de hían becá-becí sáf goríyoré dahá zar. Ar héndilla military uñsol tokkar zimmadar ókkole héndilla zulúm ókkol, héndilla guná ókkol goríleyó hítarar hélaf honókkada kanun mutabek decór bútore ekcon loi nofaré de yiánoré hás goríyoré dahá zar. Ar zibá niki 2008or kanun asé de híba mare ziín niki sai anacin ókkolor torika ókkol asé híinoré hás goríyoré mozbut goijjé. Ar military ókkolor ziín niki tor torika ókkol, ham ókkol asé, iín beggúnor ór óigiyoi goi, ar híinoré hás gorí kanune di raikké buli hoiyé de yiánoré hás gorí dahá zar. Ar ziín niki military ókkolor kanuniya héndilla insáf goríbar torika ókkol asé, híinoré hás gorí ziín niki fúan bisar asé, cánti asé, ar torkiyot asé, híinoré honókkada dahá nozar, din bodin ímikka fori zargói. Ar zibá niki 2008or kanun asé, híba mare saiyóre zibá niki Aung San Suu Kyi ye nisottú hoiyé de héndilla mutabek hoiyé de híin sáf goríyoré misá hoiyé de híanoré dahá giyé. Kiyólla hoilé Aung San Suu Kyi ye hoiyé de hotá hían óilde, ossú zodi añára zibá niki Bormar bútoror foicibú aiccé ke uborde da demokresir torika ókkol loiyóre ziín niki rule of law asé híbaré mozbut gorí decór bútore gorí faridde óite gile Bormar da ar Bormar zibá niki kanun asé híba loiyóre honíkkoré andeká nogoríyum yáto andeká goittó nodiyum buli hoi Aung San Suu Kyi ye ICJ mare hoiyé de híin sorasor misá hotá de yiánoré hás goríyoré zana giyé. Aró héndilla dec bidecór dhoilla bodhoilla kanun ókkol diyé, ehón zibá niki Bormar oinno kanun ókkol héndilla France Declaration of Rights of Man and Citizen buli hoiyóre zibá uggwá kanun asé, híba saileyó Bormar bútore ulda ói zargói. Ar ziín niki Bormar bútore kanun asé híba ehón honó kanunor dóil no. Híanolla buliyóre aññí aró oinno dec ókkolor kanunor mesal ókkol loi loiyóre ziín niki eçé ASEAN kenza diyé de íba mare tuillí, ar uborde ICMPU goijjé de híin loiyóre hás gorí onorár muúntu házir óiyum. Ehón lamba ói zargói, aññí areggúa loiyóre onorár muúntu házir óiyum buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.